Pang tek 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 tum siam rong pia kulat me kai pichok. Joint Director of Health Service Dipolong Swasthya Sewa Utsav 3 Aputak Pharangge Kepa. Pang tek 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 tum siam rong pia kulat me kai pichok. Nijang karbeng lakha troksi kople emisi constituency kapalo phelangpi Kurin Chengbong Mian rong pia rong amikar siam rong pia kulat ni phain kuraser ke pada por phai sira achite malamsi labang sa kulat otlang no mati pang theke khe tumsi mike kai puta sungke podet siam rong pi pet than pachini po lapen labang sa kulat lagi hotel lapen labang sa hotel along kanahok lak isira chitim malom doji pusi than pachini pon lapen labang sa kulara phan batai ner kep suseluk kanghu puta than pachini pon Kaltom जो तो वे मैं चुकी मैंने तुम ता नी दुकान बंद है पे ना फिर हम से दाम जी लो इन बार के बाजी इसी पर कोनंग कोरी लो पर दुकान में मैं चुके लो पर मैं चुके लो कौनते कुछ सोनो बिनलांग रापुन ने चलो कि नहीं पुल है पर ni dak rong men rong pia rong Chengbong amputhar nang li la so aduk sai bang ning mat ha bang ke dukan edu penta penan awai saen awal saen ang pilo jong non bang ki matong ni kai du lo pare non e kusono pare chuklem lang kon ba tang ka dak kom nai ta 1.5 lakh edu ko kan lah Dake pine gelamar chowmin fast food atokan lukson nang ke pine lahai hormu na ben please pare kap hayar sisa hormu ador so pare misin mukha siam rong pi kon na rong ha dak Chengbong men rong pia rong khiu ni pun Joint Director of Health Service Dipolong Swasthya Sewa Utsav 3 Aputak Pharangge Kepa ni phain kuraser ke bani Swasthya Sewa Utsav 3 Aputak Joint Director of Health Service Dipwa Sai Hemalong Pharangge Kepa athilaki non ke banji mati jong cheklo ni phai ke thompet ni phai pho an laso phutak laki se ka chelang ahin a development am so se ka paprang dun jia phan matik kado kawi development ke ban jia phan ke damtang education ahin pen gono sap ke pado ason thak thaksi se ka chelang ahin se tabi Swasthya Sewa Utsav tripu pado pondo lapen laso jai me ke deng ponji laki is karbeng no sap center pe cheng lokado kawi se ka chelang adim ana phan ta soarni pha pondo tangte alang lidum kaning ji alam thile ajuponik sena Dipupen Heraskin Bay Report, Northeast Bay News. Karbi Anglong Autonomous Council akerap lapen Assam Government akerap pen a job nilitum dak Health and Family Welfare Department hin pen SSU 3 Swasthya Sewa Utsav 3rd year apharman nilitum dak chisik pondoiglo labangso assessment nilitum tarik December tarik thompen tarik pho anduji labangso SSU kepada athike ilitum sekechelang ahin a development all round development
kewan je phansi labang so pening an ningkan ke thom duiglo labang so ke kache thang tang gunotsav pule school education atum development of harman ke claim labang so teng si litum ta saistho sewa utsav ke padu dakar biang long litum lan kan thom pen ke claim ko anma la aprang prang aninkan la pen ke akimi nasi nang do bom lo hospital a hema mokhata nang thi muchor lo kisu ke chelang asta patumta HR pulo human resources lahata non ke nang pleng bom lo la son thak thak si dawai daru ke long ta akimi ke long pondolo la pen ke la bangso investigation hai punon akimi modern investigation at par with the nation all India teng pen ko anma bang hayara standard ateng kewanji pansil bangso awar sai ke enlo la pen pineng niltum ning a hospital thong 36 thong kebra throp an niltum along assessment claim nang pol bangso program hu la bangso assessment claim hu nang cherab dunjia tum arleng the nai pen chenglok MLA minister atum pen chenglok IAS IPS ACS commissioner atum ansitame nang cherab dunji la penapara litum la medical college along a specialist atum ta la bangso a hospital tin along ko anba kawar sai kimi ma punang ke lang pidunya tum la tum ta nang sirabun aji la si la bangso along nang kimisen ji puaphan along tin hospital along arada tum nang lutum la media hin pen la bangso nang pache thang pidun ra ala hai a hospital along nang lutum mena a hospital lo emina long rilo aposil hai along la bangso a hospital mokha anso se ke pa mesenji afan nanglutum ahin pen isi kachunu ripondo iglo la se nanglutum ka du beta la bangso lam adon tin anutin menit phanta nang pache thang ponji pusi tuning ripar